күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Президент уурааҕынан Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинин генеральнай дириэктэрэ Андрей Борисовка үлэ дьоруойа үрдүк аатын иҥэрилиннэ. Бэрдьигэстээххэ олохтоохтор дьиэлэрин гаастааһын салҕанар, билиҥҥи туругунан үлэ үрдэл түөлбэҕэ ыытыллар. Үс саха спортсменкалара Мария Тараярова, Кристина Дрозд уонна Степанида Артахинова Озон чемпион спорду өйүүр программа бастакы түһүмэҕэр сүүмэрдээһини аастылар. Дойду президенэ Владимир Путин АЛРОСА генеральнай директора Павел Мариновтыын көрүстэ. Рабочай кэпсэтии саҕаланыытыгар президент компания саппааһа 1 миллиард каратка тэҥнэһэрин бэлиэтээтэ. Оттон сир баайын хостооһун 30 бырыһыаҥҥа тэҥ. Онтон Павел Маринычев компания баайдаах сиргэ барытыгар сир анныттан хостооһуну киллэрэри былаанныырын эттэ. Онуоха бастыҥ бырайыагынан 2070 сылга диэри үрдүк көрдөрүүлэниэхтээх Мир глубокий ааттанна. Билигин макроэкономика конъюнктуратын тупсарыыга докумуон үлэтэ барар. Сейчас мировая алмазная отрасль переживает наиболее глубокий в истории отраслевой кризис. Но плюс к этому Алроса, как и некоторые другие компании, работает под санкциями. При этом в этих условиях мы сохраняем действительно мировое лидерство и занимаем первое место в мире по добыче алмазов, второе по выручке. У нас в группе работает примерно 33 тысячи человек, и добываем мы порядка 30 миллионов каратов в год. Оттон Владимир Путин уурааҕынан Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинин генеральнай дириэктэрэ Андрей Борисовка Үлэ Дьоруойа үрдүк аатын иҥэрилиннэ. Докумуон быраап информациятын официальнай порталыгар таҕыста. Манна сурулларынан Андрей Саввичка үрдүкү наҕараада Арассыыйа билимин сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын уонна өр сыллаах бэриниилээх үлэтин иһин туттарылынна. Үтүөлээх режиссер, театральнай оскуоланы төрүттээччи, хас да көлүөнэ артыыс настаабынньыга Андрей Борисов күн бүгүн Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинин салайар. Мирнэй оройуонугар саҥа икки ойуур баһаарын буллулар. Суукка саҕаланыыта республикаҕа 75 баһаар баара биллэр. Бу туһунан бүгүҥҥү брифиҥҥэ экология министрин солбуйааччы Андрей Коноплев иһитиннэрдэ. Кини этэринэн, бүгүҥҥү туругунан 400 тыһыынчаттан тахса гектар ойууру уот сиир, онуоха 95 эрэ тыһыынча гектардаах сиргэ умулларыы үлэтэ барар. Уоту бохсууга барыта 365 киһи уонна 37 единица техника үлэлиир. Бэрдьигэстээххэ олохтоохтор дьиэлэрин гаастааһын салҕанар, билиҥҥи туругунан үлэ үрдэл түөлбэҕэ ыытыллар. Үс түҥэтэр ситим Манчаары, Чагда, Бекасов уулуссаларынан ааһар. Үлэ социальнай гаастааһын программатынан ыытыллар, уопсай уһуна балтараа тыһыынча миэтэрэ, онно 160 уонна 110 миллиметр диаметрдаах турбалар ууруллаллар. 70 сир учаастагыттан 62-тин кытары дуогубар түһэрсиллибит. Ону таһынан Горнай улууһун ветеринария управлениета, лабораторията уонна Сиинэ айылҕа паарката гааска холбонорго дуогабар баттастылар. Бэдэрээттээх тэрилтэнэн Сахатранснефтегаз хампаанньа тутуу учаастага буолар. Западнедьада быһаас уже баайга хагаланыытыгар дьэ бу баай истата хайыланньа биэрээхтиэбиттэрэ. Ол уже хайыланньабытын биэрэн уже быһан уже кэлэннэр трассабытын быспыттара. 105 тыһыынча субсидия биэрбиттэрэ. Таһыанабыт үрдээтэр даттан үйэҕэ биирдэ төлөндөр диэммит атта барытын оҥосто сылдьабыт. Халлааһы лааһыгар бүтүйэх курдук быһыылаах маннык чиэппэннэр бардаҕына урут хойут тымныыга туохтууллар этэ. Да да барыларыгар атта туох кэлиэ гаас киирдэр диэн. Онон билигин бу гааспытын эрэ кэтэһэбит халлааһы лааһыгар бүтэн арыы ичигэскэ холбоннор диэммит. Республика тутаах библиотекатын бу сайыҥҥы улахан сонунунан сүрүн корпуһу саҥардыы, тупсарыы, онуоха федеральнай, национальнай барылынан биэһинтэн тахса мөлүйүөн көрүллэн турар эрээри, матырыйаалы таһыы бытааран, өрөмүөн болдьоҕуттан тардыллыбыт. Ол да буоллар торумнаммыт сорук бу күһүн туолуохтаах. Сиһилии кэлэр сюжекка. Хапытаалынай өрөмүөнү от ыйын 31 күнүгэр бүтэриэхпит диэн мэктиэлээбиттэрин толорбокко, бэдэрээтэспит тэрилтэ ууга-уокка түһэн күн бүгүн бары кыаҕынан хамсанар. Өскөтүн көрүллүбүт үбүнэн-харчынан матырыйаалы киин сиртэн кэмигэр тастарбыта буоллар, саҥардыы үлэ атахтаныа суохтааҕа. Ити итэҕэһи туоратан, аҕалыахтаахтарын аҕалтаран, сүөкэтэ охсон, эрэннэрбиттэрин буйга толоруохтаахтар. Материалбыт хоҕуруттан кэлэр. Манна барыта дизайнерскай туохтаах, ол иһин буолла материаллар манна суох буоланнар кыратык задержкаланан эрэбит. Но үлэбит бара турар. Бу бүттэҕинэ оттон Бу бу турар сирбит читальный зал буолуохтаах, тихий диэн ааттанар читальный зал. Онон онтон манна бу кырсалатын билигин барытын оҥоруохтара. Дома тиэртэхтэн оттон манна киһи ааҕарыгар уонна олороругар үчүгэй условия баар буолуоҕа. Ааҕааччыга табыгастаах эйгэни тэрийэргэ дизайнер уран хараҕа кэрэни тардар маастарыстыбата суолталаах. Биригээдэлэр кини торумуттан харыста халбарыйбакка, төрдүс этээс муостатыгар керамогранит тэлгэхтэрэ, үрдүгэр аныгы лаампалары иилэн сандаардыахтара. Табылыннаҕына, түннүк сэҥийэтигэр кинигэни умсугуйан ааҕар гына оҥоруохтара. Оттон билигин эркиннэри тус-туспа өҥүнэн кырааскалыыллар. Бу турар зал заһаалабытыгар былаана классическай стили тутустубут. Манна былаан биһиги тохпутун хааллардыбыт. Бу советскай блок, стеклянный блоктары хааллардыбыт. Арыы били историябытын умнубат туһугар манна бу классиканы туһанныбыт. Өҥнөрбүт ыһырдык, били туох өҥнөр буолуохтара киһини уоскутар өҥнөргө. Үһүс этээскэ буллаҕына үксүн киириитэ буолар дьи, онно араас мероприятиялар ыытыллыахтаахтар. Ол иһин онно арый дьэрэкээн оҕус өҥнөр бааллар буолуохтара. Уонна үөһээ потолокпутугар буллаҕына лофт хай-тек оҕус туохтаах стиль карта киирэн эмиэ биэрбитэ. Этиллибит барыта туоллаҕына республика тутаах библиотекатын өрөмүөнүн түмүктүүр биэтэккэ тиийиэхтэрэ. Ол курдук хапытаалынай өрөмүөн үс сыллааҕыта саҕаланан, маҥнайгы этээс кирилиэс ойоҕосторо, үктэллэрэ уонна дьиэ тас көстүүтэ тупсарыллыбытын бу сайыҥҥы улахан үлэнэн силигин ситэриэхтэрэ. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Артем Ноговицын, Дьокуускай. Николай Чернышевскай атынан Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледжка саҥа үөрэх дьылыгар бэлэмнэнии салҕанар. Манна үөрэнэр корпуска итиэннэ устудьуоннар олорор Эрчим уопсай дьиэлэригэр өрөмүөн үлэтэ ыытыллар. Ол курдук өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан үөрэнэ киирбит ыччаттар олорор дьиэлэрэ 2009 сыллаахха тутуллан үлэҕэ киирбитэ, итиэннэ онтон ыла улахан өрөмүөн барбакка турбута. Онтон быйыл үп-харчы көрүллэн, бастакы этээс муостатын бүрүөһүнэ толору уларыйыаҕа, үлэни омуктар биригээдэлэрэ ылсан бу күннэргэ түмүктүүрдүү былаанныыллар. Оттон үөрэх кыһатын иһигэр тупсарыы үлэтин колледж үлэһиттэрэ ыыталлар. Ити курдук колледж тупсан, киэркэйэн, балаҕан ыйыгар устудьуоннарын көрсүөҕэ. Уопсайга уопсайа үсүсчэкэ устудьуон республика араас муннугуттан кэлэн олорон үөрэнэллэр. Толору хачыллыылаах үс этээстээх учебнай үөрэх корпуһун кытары бииргэ турар буолан сүрдээх табыгастаах. Ханатан эттэххэ, биһиги колледжпыт приемная компанията бэс ыйын сүүрбэ күнүттэн атырдьах ыйын 15 күнүгэр дылы докумуоннары тута олоробут. Атырдьах ыйын 11 күнүгэр педагогическай идэлэргэ киирии эксээмэн буолара былааннанар уонна техническэй идэлэргэ атырдьах ыйын 15 күнүгэр дылы докумуоннары тутабыт. Онон туох баар абитуриеннары, күндү төрөппүттэри барыгытын биһиги үрэхпит кыһатыгар ыҥырабыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһун тэрилтэлэрин эр дьоно субуотунньукка түмсэллэр. Улуус биир бастыҥ тутаах Чүүйэ хаһаайыстыбатын ходуһатын уонна бааһынатын күрүөлээһиҥҥэ быйыл иккис сылын сомоҕолоһон үлэлииллэр. Субуотунньукка хас бээтинсэ аайы улуус тэрилтэлэрин эр дьоно тахсан иккилии килэмиэтир аҥаардаһан күрүө оҥоруутугар көдьүүстээх үлэ бара турар. Бу күн улуус дьаһалтатын, биир кэлим диспетчерскэй сулууспатын итиэннэ полиция үлэһиттэрин эр дьоно бары күүстэрин холбоон көхтөөхтүк үлэлээтилэр. Бу күрүө өттө өр туруо диэн эрэнэбит. Оннуттан алааһа даҕаны ходуһата олох үчүгэйбит үүнүүтэ. Оннооҕор бу быйыл аһаҕас турар оттуу дьыллар хабылыннаҕына оттон от бөҕөнү биэриэ. Мэҥэ Хаҥалас отделыттан 15 киһилээх биригээдэ кэлэн үлэлии сылдьабыт. Маннык тэрээһиннэр буолаллара наһаа үчүгэй. Майа алааһа диэн Майаҕаттан ата улууска даҕаны биллэр ырыаҕа ылламмыт дойду буолар. Аны онтукпутун харыстаатахпытына атанара буолуо диэн. Майа алааһын күрүөлээһинин үлэтэ икки сылыгар барда. Быйыл уопсайа уонтан тахса километр усталаах күрүө турда. Икки сыл буолан онно бу субботник тэриллибитэ. Дмитрий Иванович Тихонов улууспут баһылыга бу Майалааһа хайаан даҕаны көрүлэниэхтээх. Оннуттан МУП чүйэҕэ көмөлтө буолар. Манатан барыта норуот күүһүнэн тутулла турар. Бу күрүөтэ бастакы этабыгар оттон ордер ыламмыт бу остуолбаларын кэрдэн сиэрдийэлэрин бэлэмнээн киллэрдибит. Быйылгы сылга сүрүн үлэтэ бу быйылгы сылга бу күрүөлээһин үлэтэ. Күн устата үлэлиир дьоҥҥо улуус дьаһалтатын кэрэ аҥардара итии эбиэт буһаран күүс-көмө буолаллар. Үгэс буоларын быһыытынан биһиги дьаһалта кыргыттара Пенсия ахсын кэлэммит уолаттарбытыгар итии сылаас сэбиэт астааммыт көрсөбүт. Хороҕор муостааҕы иитэр өлгөм үүтү ылыыга дьулуһар улуус биир тутаах Чүүйэ хаһаайыстыба 400-тэн тахса төбө сүөһүлээх. Биир бастакынан хотууру Майа алааһыгар түһэрэн уопсай 200 га иэннээх сиргэ от үлэтин үгэнигэр сылдьаллар. Үүнүү үчүгэй быйыл этэҥҥэ. Ото 400-тэн тахха рулон ылбыт киһи диэн былааннаах. Майа алааһа Чүүйэ хаһаайыстыба сыл тахсарыгар өлгөм үүнүүнү биэрэр. Инникитин хаһаайыстыба күрүө-хаһаа турдаҕына сүөһү эбии аһылыгын ыһар былааннаах. Бу эбэбит барахсан эмиэ былыргы киэбин кэбэн, от бөҕөтүн ылынан, үрүн илгэ бөҕөтө үрүлүйүө турдаҕа дии. Онон олох сөптөөх дьаһал ылыллан дьэ бу күрүөлээһини хаалаабыттара. Өссө үс мас бүтэй буолбатах, дьону киэнэ төрт мас бүтэй. Дьэ, адьаха дьоһун үлэ. Бу курдук иккис сылын улуус тэрилтэлэрин эр дьоно күүстэрин холбоон Майалааһын күрүөлээһинигэр көдьүүстээх үлэни ыыттылар. Маннык сомоҕолоһуу кэлэр кэмҥэ улуус олоҕор туһааннаах хамсааһыннары оҥорорго эрэли саҕар. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Кытаанах киирсии кэннэ доруобуйаны бөҕөргөтүү, эти-хааны чэбдигирдии, өрөспүүбүлүкэтээҕи анал кииҥҥэ маннык соругу тутуһан, байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин, ийэлэрин-аҕаларын көрөллөр. Түөрт сылтан бэттэх холбоон, 2 200-тэн тахса киһини эмтээтилэр, эттэрин-хааннарын, уйулҕаларын бөҕөргөттүлэр. Билигин 12 киһи сытар, бу күннэргэ этэҥҥэ буолан дьиэлэригэр тахсаары сылдьаллар. Барыта 18 күн иһигэр кинилэри эмчиттэр, аныгы оборудованиеларынан көрбүттэр, эмтээбиттэр, массажтаабыттар. Ону таһынан туһалаах физкультура дьарыктарыгар сылдьыбыттар уонна уйулҕаһыттар сүбэлээбиттэр. Биһи буолна бассейны хартыннарабыт, баҕарар буоллахтарына уонна дьиэ арчы дьиэтэ кэлэн биһиэхэ арчылаан ааһаллар уонна биһи информационнай үлэни ыытабыт. Ол аата биһи госфондтан кэлэллэр, управление соцзащитаттан кэлэллэр уонна центр занятости. Кинилэр хаамай основной үлэни ыыталлар, беседа, собеседование ыыталлар уонна информационнай үлэни ыыталлар. Үс саха спортсменкалара Мария Тараярова, Кристина Дрозд уонна Степанида Артахинова Озон чемпион спорду өйүүр программа бастакы түһүмэҕин чэрчитинэн сүүмэрдээһини аастылар. Өйөбүл граныгар дойду үрдүнэн ох саанан ытар 18 спортсмен тиксиэхтээх. Онуоха Арассыыйа 65 эрэгийиэниттэн барыта холбоон тыһыынча сайаапка киирбит. Оҕонон ытыы көрүҥэ билигин биир бастыҥнарга киирсэр. Анкета толоруутунан көрдөххө, уопсай ахсаантан 20 бырыһыана бу көрүҥҥэ киирбит. Даҕатан эттэххэ, спортивнай карьератын сайыннарарга граҥҥа алта араас дисциплинаҕа 100 идэтийбит атлет тиксиэхтээх. Күнүскү сонуммут итинник, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.